Helo, Dewi. Helo, croeso ta ni. Diolch yn fawr iawn. Croeso i Eglwys Llanengan. Diolch yn Ond fawr fendigedig yn dydi. Yn fan hyn, fydd Charlotte a Tom yn priodi. Dyma lle fydd y gwasanaeth. Ond da ni wedi dod yma... Da ni wedi dod i weld eich clycha chi, Dewi. Wel, ia. Gawn ni dreu ar y clychau, ia, a gweld sut ydyn ni'n mynd ymlaen. Ia. Na chi? Ond pam ddim? Wel, ia. Gosh, oce. O, mae wedi You can ring my bell and... O, cheeky, da chdi dechrau ddian. Mae'n i, beth sa'ch ti dweud bell ringer yn Gymraeg? Cloch tynnwr. Oes da nac iddo fo, Dewi? Tynnu'n galad, lle? Wel, gwch chi drio a gweld sut ydych chi'n mynd yn eich blaen fan a rhoi plwc canu. Ac wrth gwrs, beth da ni fod i wneud ydy cael y tair cloch yn canu dewch i'r llan, dewch i'r llan. Ond gwni weld os ydyn ni gael ei ganu gyntaf, lle. Ie. Ie, tyna fo. Paid o fod ofn o. Tyna fo. Tyna fo. Paid o fod ofn o. Nid dim tynnu'r to lawr fa. Oce. Oce. A chdi syth bein ag eto. A chdi dal i dynnu fo. Reit ta, Trystan, tri a dim o wan. A chdi. A chdi. Ti'n siarad bod chdi mewn o'n poen. So mae rhaid i ti sortio dy wyneb allan. Beth ti'n meddwl? Cos o'ch chdi fel un. O, mae'n anodd yma. Dewch i'r llan. Dewch i'r llan. Dewch i'r llan. Oedden ni'n gyrru pobl o'r llan yn sicr, achos allai'n dychmygu sydd ath o sŵn oedd dod o'r tŵr na.